Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Dihamu damang doho dainang manang didia pehamu maringanan. Tangyang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Napurat tano-tano rangging masiranggongan badatai piatong pada udao toditai toktong do masigonggoman. Adoraso tatangihon hata ni Tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion jumolo mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion minggu kantate. Ima na tersurat di buku Pesalmen bidu 150 ayat sada rodi ayat onom dohot topik minggu nasa namarhosa memuji debata segala yang bernapas memuji Tuhan. Hujaha marihita tapai hutihut di bagasan rohat tabe songonoma hatani Tuhata. Haleluya. Puji hamu madebata di bagasan habadionai. Puji hamu maibana di hajak kajang ni hagugu onai. Puji hamu maibana ala hagugu onna akana sumurungi. Puji hamu maibana hobar tuhina gudang ni hati bulonna. Puji hamu maibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu maibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu maibana mardongan tali sajak dohot panotoron na marliat. Puji hamu maibana mardongan hasapi dohot pulila. Puji hamu maibana mardongan ugung panggora. Puji hamu maibana mardongan ugung panonggahi. Sudi na marhosa ikon memuji Jehovah. Haleluya. Ima sahatna. Dihamuak kadongan saha porsiaun di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Turpu jamitaon ima na marisihon soso-soso memuji debata. Songon judul ni turpukon di bait di Bibel tai soso-soso memuji debata. Molo didok soso-soso buidui marlapatan menungguli disosoi. Buidui paingoton. Ia sui jauh-jauh manang ajakan, manang seruan asa memuji debata. Buasa pola horoha say disosoi. Dang naung otomatis. Ido ni anate. Alai olo dulu pa. Lebahi tadi si. Ia sui dang diboto. Manang paula so diboto. Jadi ikosai disosososoi, disunggul-sungguli asa unang lupa. Hamu kadongan memuji-muji debata ikut dogabe keharusan manang kewajiban ni akan aporsea. Memuji Allah menjadi keharusan dan kewajiban setiap orang yang percaya. Dalam kebutuhan ada yang disebut primer, sekunder, dan tertier. Primer berarti pokok, yang pokok. Sekunder berarti tambahan. Jala tertier berarti pelengkap. Molo takaito nakamang dohot tamuinang tu nama muji, di dia ma posisi ni nama muji-mujion. Seharusnya memuji-muji debata ikut dogabe primer, yang pokok, bukan sekunder, apalagi mologabe tertier. Alai kenyataanna juk-juk do memuji-muji holan sekedar sekunder, tambahan. Jalan lebih parah holan tertier, pelengkap sabing. Ia sui memuji-muji debata musiman sabing, mamereng tabuni lopar rupani. Mamereng sikon manang situasi dan kondisi. Molo songon na tabu lupan na edena
Hu puji hu pasangapo amang pardenggan basa. Alai holas sutabu diboto hamu doa hedena. Bidang dope nahulumi hitornin nama rupani. Martangiak pesongoni molutabu dihujuk na martangiangi. Sipata holas sahosa tangiang na. Tangiang sahosa maksudna alani jepe na. Sahosa maksudna holas sahali marhosa. Dak sangat tarik napas. Alai holas sutabu masih tuga-tuga nama martangiang. Taringok nama joya kamang dohot tamuina nami. Memuji-muji debata adalah keharusan dan kewajiban setiap orang percaya. Ido asa saya disosososoi, asa ingot hita, asa ingot jolmai memuji debata. Hamo kadongan macai takas di paadar di bagasa trupuk jami taon. Di dia, di mana inganan memuji debata. Molo didok di dia berarti patuduhon ingananna. Di ayat sada didok puji hamu madebata di inganan habadionai dalam tempat kudusna. Puji hamu maibana di hajak kajang ni hagogo onai dalam cakrawalanya yang kuat. Dungi sialana memuji, aha alana memuji, aha do alana memuji debata. Mengapa kita memuji Allah? Di ayat 2 didok, memuji Allah hagugu onna nasumurung. Memuji Allah hinagudang ni hati bulonna karena keperkasaan dan kebesaran Allah. Di Pesalmen 100 ayat 2 dohot ayat 3 didok puji majahoba aleto diku jala unang tung halupaho dengan nibasana sudena. Jangan lupakan segala kebaikannya. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum akasahikmu sudena. Allah mengampuni dan menyembuhkan segala penyakitmu. Akaima muse dasor ni pemujiot tatu debata. Nian macai gudang dope sialana ubahit tapuji Tuhani. Alaina nidok ni parpesal menon kupikir nunga mewakili sudi aka alasan pemujiota tu debata. Dungi mamukasian ayat 3 sahatu ayat 5 dipaadar disi dengan apa kita memuji Tuhan. Marhite aha pemujiotai. Di bagasan aka ayato di patorang disi aka sarana alat-alat memuji debata. Adong may didok suara ni sarune, arbab doho sordam, tali sajak doho panortoron na marliat tari-tarian, hasapi doho tulila, kecapi dan tulila, ugung panggora, ceracap yang berdenting, dohot ugung panonggahi, ceracap yang berdentang. Nomor 8, nebui do pakyota sudi aka alat-alat musik, baik alat musik tradisional maupun alat musik yang modern. Narosian Eropa dohosian aka luak na asing lahu memuji debata. Jadi molo aka ruas ni huria namar talenta memakai sada-sada alat musik, silahkan dipergunakan untuk memuji nama Tuhan. Baholania tong ikom malodo mengkombinasi dohot mengatur pamakionna. Ayalana musik nasoteratur boy do gabe patubudosa jala maju sibulis. Maksudna gabe sibuliso jolma nama bigi. Alai molo tabudo harmonisasina gabe songgok ma todi porbadia. Juk madidogi aka edde na martodi ba edde nain. Jadi molo ngaido edde na martodi bui mersisir ibulu mabigi molo edde na mabelas roha itur spontani ba mekel
Ede nama bay tangis lungun itor manete ki lui dang binoto. Ima kede namartodi. Alai molo ede nagaor do gabijuk doro haywani siboliso niba. Hama kadongan nabaruon sangado dang dipaluas mamakke godang di gereja lahu mangiringi ede di parmingguoni. Buasa alasanna didok ala dirajumi digodangi adong unsur magisna. Ada unsur magis. Ala memang godang do nabaruon holat dipalu godang pitor adong nasiar-siaran. Jadi mabir ma perhalado mabuani tu gereja sotung adongan non nasiar-siaran ninna. Ala yang gunwaeng nungatung midu gereja nama make godang mengiringi ibadah. Jaladang adong nasiar-siaran do nama nortori disi. Biasa-biasa do. Songoni nang gitar sangat dorang dipaluas dipakai di gereja. Alasanna ala umumna gitari dipakai di lapo. Jadi adong image ni jolma na nehatip mulu dibuan itu gereja. Di dok rohania ka perhaladu itong muse mulu dibuan gitar tu gereja sotung mabu anu sude ninna rohana sida. Tang bawa tu nasida hape tua do mabay mabuk. Alai puji Tuhan nuaing nunga hampir sudi gereja adong gitarna. Khususnya si pakion niaka remaja dohok naposo bulung nanga kasih kola minggu laho marminggu manang markor. Mungkin adong dope manang na piganai aka alat-alat musik na dianggap tradisional, adong rupani unsur-unsur magis disi. Alai turpukon naing menegas sotu hita sude dang adong na diorai. Asal malo mamake. Amo kadongan sa porsiaon na perpudi didok isedo na mamuji debata. Siapa? Di ayat onomi didok sude na marhosa ikon mamuji Jehovah. Sude na marhosa segala yang bernapas. Ayaton naing menegaskan tuhita pabuadak kolat jolma na naing mamuji debata. Alai sude na marhosa na tinopani debata. Tentu suku-sukuta dia mana marhosa. Mana yang bernapas selain manusia. Rasuku-suku di rohata bohado bahenon ni bibi manang manuk rupani mamuji debata. Ay marhosa do ikan do tak kapahanan na asing. Ay sunabui imak katai songo jolma. Mungkin bodo tubuh songoni suku-suku di rohata. Alaya kamang doho taminang justru disido rahasiana. Nasai pitor tapatudos do tu dirita, pitor tadopon tu rohata, sehingga sulit mah tapahami. Gabe tadok mah adang mungkin ni nita. Boha bahenonnya kapahapahanan memuji debata. Ya tentu dengan cara dohot nguluni pahapahanan isa diri. Ay sotaboto bahasa manuk, daktaboto bahasa bibi. Ay sotaboto bahasa burung. Kecuali hita ya gabe nasida, gabe burung, gabe bibi, manang gabe manuk. Na pasti sudena marhosa do memuji debata. Segala yang bernapas memuji Tuhan. Jalalaus ido na disungguli marhite topik ni mingguta. Sadarion nasa na marhosa memuji debata. Segala yang bernapas memuji Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Sai paurat tomai di rohanami di ngulunami. Asa diperbuih katami akka perbui na denggan. Pasu-pasu Tuhan ngulunami. Pasu-pasu nangakaulaon nami. Pasu-pasu aka parsauran nami. Asima roham dihami.
marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.